Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадиоздзыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Май 20 атшын Абаза район абиблиотека апны йакӏвшатӏ Апсуа, Совет, Россия ажвлара аполитика уысынкъвгагӏв Шамба Тарас Мирон йпа йынхара-бзазара йырзынархаз айззара. Ауи айззара пшдза адгалра йгьи йакӏвыршара збзиру Къванча Умар дзунашвачпагӏву абаза жвлара организация акӏвпӏ. Айззара йалахъвын Апсны йгӏатыцӏыз аделегациягьи хӏыжвлара руысынкъвгагӏвчвагьи: Къарча-Черкес Республика акультура министр Агырба Зурабгьи, Россия агӏвгӏвчва радкӏылара асекретарь Этлхъв Олеггьи. Апсуа делегация йрылаз бзидздзагӏв йнадзун Апсны ахъада йыдгылата йынхауа асуратгӏвгӏвы, ауысагӏв Нугзар Логуа, Апсны акультура министр Даур Кове, ажвлара уысхагӏв Бергельква Беслан Кобахьиа, Отар Ласариа, Алина Ачпхӏа, ажурналист апхьахьа Екатерина Бебиа, датшагьи. Айззара анакӏвшуз Шамба Тарас Мирон йпа йынхара-бзазара йауацӏыхта дгӏаквчважватӏ атурыхдырраква ркандидат Джьмакъвыл Белла. Хӏшӏа багъьата йхӏхӏварныс хӏылшитӏ хӏара Шамба Тарас Мирон йпа йыхьыз адуней шабгула йыргатӏ хӏва. Ауи аюрист дырраква дырдокторын, Россия акъральыгӏва хвгӏахвтара-экономика университет дапроректорын, Кавказ ауагӏахъаква рконгресс дасопредседателын, Жвлара академията агӏба дрылан, Дмитрий Гулиа йыхьыз зхъу акъральыгӏва премия далауреатын, йапхъахауа степень зму Ахьыз апша аорден дакавалерын. Дышчкӏвыныркӏваз йгӏашӏарышвта Тарас Мирон йпа зтшдырра ду апсуа жвлара руагӏаква драпшта Апсны ахъа йахвитта йцара дазхъвыцуан. Ауи гӏвыра щарда дрыпхьун, дызлаз дгӏарылхӏвун, апхьарта даныцӏазгьи йбагъьара гӏайырбун, дапхъагылагӏвын, йажва йзынардзун. Ауи апшта йадыргалыз гвыргъьахъв парадкӏ апны Шамба Тарас Мирон йпа ауи агӏан збзира рхӏварныс йрымуаз Лакоба Нестор Аполлон йпа йпортрет найахвын дымгӏвайстӏ. Ауи ахъазла ауи апхьарта дгӏацӏырцарныс зтахъыз гьгӏаншатӏ. Апхьарта дангӏалга Шамба Тарас Мирон йпа Москва къральыгӏва университет аюрист факультет дыцӏалтӏ. Ауи данстудентыз Москва апны йгӏанйыршатӏ йапхъахуз апсуа адкӏылара. Ауи Москва йту апсуаква йырдиаспора духан, Тарас Мирон йпа сквшы щарда руацӏа унашва хъицӏатӏ. Ауи апсуа чкӏвынргӏа йыргвтахатӏ, ауаъа йгӏайззун уацӏыхъван апсуаква рхвитнагӏа джьгарта йызхчуз щардагӏвы. Ауниверситет дангӏалга Тарас Шамба Москва академия апны дгӏанхатӏ. Араъа ауи дарыпхьагӏвта йджвыквицӏан акъральыгӏва уыхвари ахвитнагӏи ркафедра апрофессорра йазынайырдзатӏ. Асквш 1971 агӏан Тарас Мирон йпа КПСС АЦК апны йгӏандыршаз йхӏаракӏу апартия апхьарта дгӏалгатӏ. Асквш 1975 агӏан ауи дгӏалгатӏ КПСС апны йгӏандыршаз Ажвлара дырраква ракадемия. Йара ауи асквш агӏан ауи йхчатӏ йкандидат диссертациягьи. Асквш 1985 агӏан ауи йхчатӏ йдоктор диссертация. Асквш 1989 агӏан Шамба Тарас Мирон йпа СССР йхӏаракӏу асовет дадепутатта далырхтӏ. Тарас Мирон йпа дыравторпӏ дырранкъвгара нхарата апхьагата, дырранкъвгара популяр гӏацӏщтрата 300 райхӏа. Ауат йрыуата щарда агӏвыма бызшваквалагьи йатаркӏтӏ. Ауи далахвпӏ Россия ахвитнагӏа атурых йазынарху нхараквакӏ ргӏаныршарагьи. Ауи йаццауата ауи джьгарта далан Республика Абхазия уажвгӏанчӏви йконституция алыхрагьи. Ахъа дгылан Шамба Тарас Мирон йпа адуней шабгула апсуакви абазакви рконгресс агӏаныршарагьи. Ауи йылшузтӏ гьама йгьдзузтӏ адуней шабгула абаза уагӏа радкӏылара ахъазла. Йалкӏгӏата, Тарас Мирон йпа йылшараква абгата йгӏайрысабаптӏ агрузин-апсуа айсра ангӏаджвыквыл. Абарауи агӏан акӏвын йалкӏгӏата апсуа уагӏахъа зны йапшхымкӏва цхърагӏара ду йаназыбжаз. Ауи гӏалцӏла асквш 1992 октябрь мзагӏан Лыхны кыт апны йакӏвшатӏ адуней шабгула йапхъахуз апсуа-абаза конгресс. Аконгресс анхара йалан агӏвыма къральква: Абазашта, Къабарт-Балкъар, Адыгея, Шапсугия йгӏартыцӏыз аделегатква. Мгӏан дудздза аман ауи агӏаншара апсуа уагӏахъа ргвы гӏащтӏыхра, ауат цӏагыла шрыму дырбара ахъазла. Ари аконгресс апны йапхъахауа президентта далырхтӏ Шамба Тарас Мирон йпа. Абазашта хӏахьыла ауаъа вице-президентта далырхтӏ Гвана Муминат Султӏан йпхӏа. Сквш 25 руацӏа унашва хъицӏатӏ Шамба Тарас Мирон йпа адуней шабгула абаза-апсуа конгресс. Ауи акӏвпӏта, абарауи агӏвычӏвгӏвыс пшдза дгӏаргвалашвахуата, йпсата бзихатӏ ауи, Анцӏва Апстынчымгӏва йыйттӏ. Бзидздза гӏвгӏачважватӏ ари хӏрадионатор апны зыхьыз гӏахӏхӏваз айззара апны. Агӏамта йгьхӏылнаршум араъа йгӏачважваз зымгӏва йырхӏваз хӏаквгӏашӏасырныс, йхӏылшауа ара йгӏачважваз гӏвыджь йырхӏваз ауатыкв йшвзынатагара акӏвпӏ. Тшазынахӏырхапӏ апхъапхъа ари айззара апны дгӏачважвауата апсуа журналист Екатерина Бебия йгӏалылкӏгӏаз. Ҳаҭыр зқәу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, иахьа ҳашьцәа шәҟны, ҳаҳәшьцәа шәҟны имҩаԥысуеит акырӡа зҵазкуа, аԥсуа-абаза жәлар ахьынӡанаӡааӡо, акырӡа зҵазкуа, аԥхарра дуӡӡа зцу аиԥылара шьахә. Ҳара ҳахьыҟазаалакгьы зегьы ирыцку ҳабызшәоуп. Ҳабызшәа анаҳцәыӡ, иаҳцәыӡуеит зегьы. Агәра згоит, сара сҩызцәа рыла еилкааноуп, ааи, еилыркаауеит аԥсшәа, абаза бызшәа анырҳәа, саҟара сыцлеит, ҳаҟара ҳацлоит, ҳабызшәа анаҳдыруа. Убысҟаноуп ҳара милаҭк аҳасабала ҳаныҟало. Убриоуп ихы-иԥсы зегь зызкыз, ҳара иахьа зыӡбахә ҳамоу, Ерцахә ашьха еиԥш иаҳараку, ҳаԥсуа интеллигенциа, ҳабаза интеллигенциа инарылаҳәҳәо, ҳазхьыԥшу, ҳбираҟ иаҩызоу Тарас Мирон-иԥа Шамба. Хаҭала сара сыԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазкуп. Иаԥсуа ауаа ирызку ажәаҳәара, ахыԥхьаӡара сҳәаӡом, заҟа фильм, заҟа шәҟәы, уи аҳәарагьы аҭахӡам. Аха дысԥымлаӡац убыс еиԥш ауаҩы, ацәашьеиԥш зыжәлар рзыҳәан ибылуа, иааидгыло дхәыҷы-дду, зегьы иҽраҟаратәны, деиҳан акәымкәа, деиҵангьы акәымкәа, иҽраҟаратәны зхы мҩаԥызгоз Тарас Мирон-иԥа иеиԥш. Абриаҟара афырхацәа шыҟоугьы, ҳазызгәдуу абазагьы Аԥсынгьы ишыҟоугьы, абри иара зегьы дрылкааны, иахьа акәӡам уи хаҭала са данрылыскаауа, 10 шықәсақәа. Абра иҟоуп ирацәаны арԥарацәа, ҳаицны Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахь, аҳәаанырцә, Иорданиоума, Сириоума, Тунисоума, Ҭырқәтәылоума, Тарас ҳицны ҳанцоз. Убриаҟара иманшәалан аус ицура, убриаҟара иҳаракыран, амҵәыжәҩа ду ԥыруа уҟаиҵон. Уара уԥхашьозаргьы, уирԥхашьаӡомызт, иҟаумҵашаз иҟауҵон. Иахьа ижәбаз акадрқәа ари проценткоуп ижәбаз. Абри сархив ду аҟны са сеиԥш иҵегьы ажурналистцәагьы илашо архивны иҳамоу ируакуп Тарас идҳәалоу авидеокадрқәа. Уи заманала идыруан, ианҵоу ыӡӡом, зыԥсы ҭоу баҟоуп ҳәа. Ианҵам ыӡуеит. Иахьа абыржә абраҟа ианаҳҵо ԥыҭрак шәыхшыҩ аҟны инхоит, аха нас ауаҩы ихашҭуеит. йыдзуеит. Убри аҟынтәи ауп иара сара сыстудентка сналԥыҩлан саргьы сгәы сыҵыххны аҭыхра сзаҿу, ҩ-камерак аус зыруа. Избан акәзар, ианҵам зегьы ыӡуеит. Абри зегьы оумашәақәа инагӡаны идыруан Тарас Мирон-иԥа, убри иазыҳәаноуп даҟәымҵӡакәа иаргьы аҩра дзаҿыз, икәша-мыкәша игылазгьы аҩра ҳзаҿыз, анҵарагьы ҳзаҿыз. Исҳәаша шԥарацәам Тарас изкны, акым-ҩбам афильмқәа хаҭала саргьы изыскхьеит. Абрахь ҳанаауаз, ҳамҭак аҳасабала сфильмқәа акы, ҩба, хԥа аазгеит, аҳәынҭқарратә телерадиокомпаниа, ажурналистцәа, коллегацәа ишәысҭандаз ҳәа. Иара уоума, иара изкны иаҳаҩхьоу аочеркқәа, ашәҟәқәа, убырҭгьы абра аелектронтә версиақәа шәзааҳгеит, сгәы иаанагоит, уа зегьы аҳәоит, убри аҟынтәи уаҳа сҽалазгалаӡом, сажәа кьаҿзар сҭахуп. Йащтагӏайуата ауатыкв йшвзынатагӏгитӏ ари айззара апны йгӏайхӏваз, зтахъырала Апсны йцата ауаъа ахъахвитра йазгылаз радкӏылара аунашвачпагӏв Ашба Роберт. Иахьа амшла аҷкәынцәа аибашьра иҟаз, абра первый конгресс иакәшоз иалацәажәоз ауи амомент, ауи аамҭа иакәшоз, ҳчгәыҷкәынқәагьы маҷк ицәхашәаны Лыхнаҿы ҳнеины ауаа ҳрылаԥшит. Ауаса иара Тарас Миронович итәы сызлаиднагалаз атурыхла салагоит, ишәасҳәан иҟоу иоуп. Шәыжәымдыраны, Москва студентны иҟақәаз, 4 марта, День Республики Абхазия иакәшоз, иакәзыршон иҟаз, абра аԥхын игылаз Тарас Миронович Агьырма Юрьевич иҟан. Ҳанеизҵаарак зегьы ажәа ԥшӡа, шәахъа иҳазҳәон иҟаз ауыс. Ауи акәны. Иҩбахоны, Тарас ихьыӡла сара сицны, сахьнашыланы Захар Сосланбекович Цхилов ҳәа дыҟан. Саннашыла, иареи сареи ҳаицны, Захар Сосланбекович арила аӡәгьы дгьыбжьыжьламызтӏ, ауи аҭыԥла Тарас Миронович айитын, хәы изызбон ихәаԥш, ихӏвитӏ, ари ауп, ихӏван. Ауи дахьтаз игостиницагьы ихагьы акымзаракгьы аӡәгаӡәыкгьы йгьйыршвушам, йгьыкъарцӏам, ихӏван, уан йгӏайыз, са саникъаз ауаъа йыкъан. Йгӏвбахо уысуп. Йхпахоны Сасоноваҿы, Скьадыгваҿы Тарас Миронович дызбеит, илабыргъьуаны, дкӏвашуаны. Ауи бзиароуп, ауи уаа йрыпшдзун, уаа йинтереса, уаа ахымца йапш ласны йгӏарылицӏун ща, йымгӏвайгылны, йымгӏвайсын йкъалуан. Ауи апша йпсата бзиахайтӏ. Йахьта йзгӏащтӏышвхыз йызегьы, йзышвхӏваз йызегьы йпсы йаквйыршва, аджанат ала пхитӏ. Шамба Тарас Мирон йпа йбзирахараква хӏхъаштылра гьатахъым, Абазашта йтабзазауагьи Апсны йтабзазауагьи. Ари айззара апны йгӏархӏватӏ ауи йыхьыз Абаза район апны йруыхвуа аспортзал йшахьырцӏуш, ауыгьи магӏны ду амапӏ. Спсадгьыл ԥшӡа, сара саԥсны, сиит сара уахъа хьаҳәны, саԥсы уаԥса, саԥсы уаԥса. Уа иуҿаԥсыкгьы схъагьы, угьсҭиуашым са зынгьы, суызҵабыргуа, суызҵабыргуа. Аԥсны, Аԥсны, сара саԥсны, уа уакә сдунеи, уа уакә сдунеи. Аԥсны, Аԥсны, имаруа сгәаԥны, уара сгәаԥ, сыгәра уаԥса. Самаркьит ачгьа хшақәа, сгәы иазкылдырԥшит рыхқәа, иазыԥшит сшьа, иазыԥшит сшьа. Са ауаса уазынгьы угьсызитуашым заджвгьи, бзидздза узбит, бзидздза узбит. Апсны, Апсны, сара сАпсны. Уа уапс дуней, уа уапс дуней. Апсны, Апсны, имару сгвапны, уара схвапӏ, сынтӏа уапсапӏ. Счӏвылахьапщ угӏасхчарныс, уызбылра стахъу узблырныс, схӏазырпӏ сара, схӏазырпӏ сара. Уыхьызла сапшӏалпӏ апсра, йатахъызтын салтпӏ сынцӏра, йгӏасахӏваца, йгӏасахӏваца. Апсны, Апсны, сара сАпсны. Уа уапс дуней, уа уапс дуней. Апсны, Апсны, имару сгвапны, уара схвапӏ, сынтӏа уапсапӏ, уара схвапӏ, сынтӏа уапсапӏ. Хӏрадионатра йазыгӏанхахыз агӏамтагьи Апсны йапхӏщылитӏ. Ауи ззыхӏхӏвауа апсуа уысагӏв Боча Аджьынджьал йкъальам йгӏахъыцӏыз агӏвыра тшцӏваракӏ акӏвпӏ. Ауи абаза бызшвала йтайкӏтӏ ари апрограмма акӏвзыршауа. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Боча Аджьынджьал йуысара йауата «Арахчына», Кӏвыдж Джьазми йыхьыз ахъхӏвалгӏапӏ. Ан лбзигвыгъа ррахчына йхъылгун, атшгӏва алпха йхьылрысныс лтахъыта, лышва йлыглырхуз ацӏх йалыргун, лпа пшкӏа йзылхӏвуз луарадла йырцәыта. Дхӏвапсун, дцанда хӏва йыбызшва йдыруа, йгӏайгвынгӏвында хӏва йпсадгьыл апса, йымч йазхӏанда хӏва атенгьыз дзыруа, данамийанда хӏва спалахь ахъпса. Щашв йтынхапӏйа ауи арахчына, йборчква гьмачӏым ауи нкъвызгауа, апсуа йыцта дгӏамгӏвайстӏ арахчына, йытшгӏва амца ауи арккӏауа. Ачкӏвын дыквбзазун адгьыл сасырта, йпсадгьыл йгвалан ауи ансимшгьи, дгвыгъун йылшарныс атенгьыз дырта, апсуа йышта дазгӏайхныс йаргьи. Амгӏва дгӏаквылхтӏ, йрахчынагьи йыма, йшичпалакӏгьи Апсныдза дгӏадзатӏ, йытшгӏва амца дахьпшытӏ пшвыма-пшвыма, ауи амца йрахчына арккӏатӏ. Йгвы йшахӏвузла дгьзымбзазатӏ щардала, агъа гвычвгьа дгӏагвыквстӏ Апсынра, ачкӏвын йщаквлагӏвчва дрыцтӏ йхъатала, дпшцӏал дазгылырныс йтахчара. Хӏчӏвы хъахьхазтӏхӏва йгьмайрамызтӏ хӏайгӏайныс, хӏцӏай гвлымцӏыхква рынцӏра ашӏарцӏатӏ, хӏышта йтхӏцан аиблисква йхӏызгӏайыз, Эгры йырхӏцан ауыла йахъхӏцатӏ. Ачкӏвын йылшатӏ апстыхыгӏв дгӏайшӏыцӏта, дгӏахъынхӏвыхырныс йытшгӏва апны, даквтшпсищан, йынцӏра уысква дрызшӏыцта, дрыдгылхтӏ йышта йыркъагӏарныс зны. Йгвы йтадзамкӏва йызгӏайда ачвгьахара, дгӏазцымхахыз ахблыбыл йхъачӏва, йгьгӏвымахым йаща цригьи йбзахара, йапызкъьата анцӏрала дхъзырчӏваз. О, хӏатнумцӏам упсы тызхыз хӏхъвахъвара, Нарт Сосрыкъвагьи угвы дгӏатаршвах, йайщчва ракӏвпӏ ауыгьи йбзахара, згвы квайчӏвата псра къвмылла йызпсах. Ари ауыса ажваквакӏ Кӏвыдж Джьазми йхъапщыла Ачпхӏа Алина лгӏагвалашвахракӏгьи ацицӏатӏ Боча Аджьынджьал. Абар ауи атшцӏвараквакӏ. Ари ауыса агӏвра салгахьан Кӏвыдж Джьазми йхъапщыла Алина Ачпхӏа санлыхӏва, ауи йыхъазла йылдыруа ашвъабгъьи анылцӏарныс, ларгьи сажва гӏвба йгьлымчпатӏ. Ауи йгӏалгвалашвахтӏ ауи Шам дгӏатыцӏта Апсны дшгӏайхыз. Йгӏалгвалашвахтӏ ауи датшагьи тшытквакӏ. Абар ауат йрыуата закӏы. Абари асквш 1989 дтгӏачварахатӏ Кӏвыдж Джьазми, дйитӏ ацӏей Кӏвыдж Нарт, бзазартата Согъвым гӏалихтӏ, Алашарбага арайон. Абарауи йнанаркӏыта, ауи йтахъын апсуа пацха йыргылныс. Трыквшта йгӏатигата йыцгӏайгыз арахчынагьи ауи йахъакӏнихӏарныс. Ауаса дгьахамдзатӏ ауатква йчпарныс. Айсра гӏалагатӏ. Хымызкӏ Согъвым хӏтан, ауаса акыртква хӏыщта гӏанкъвырцауа йаналага ацӏейгьи дхӏымата Гвдаута хӏцатӏ. Ауаъа Трыквшта йгӏатыцӏта йгӏайыз айсчва гвып дрылалтӏ. Ауат йаща Неджмигьи йаба йащипа Окангьи рылан. Ауат рбатальон амарагӏаццарти амараташварти афронтква зымгӏва рпны йаъан. Тамщ адесантгьи ауат алахъвын. Айсра амщтахь йайщчва агӏвыджьгьи гӏайыдикӏылын анхара-бзазара далагатӏ. Йани йаби гӏайгын йрайхӏвтӏ йайщчви йари анцӏралагьи Апсны йштабзазуш. Даргьи дрыхӏватӏ ражвынтахъа напа шкӏвокӏвала Апсны йтаргарныс. Аби ани ргӏариква йырхӏваз йадгылтӏ, йдырхӏаз рымлыкв тшытрыма Апсны йгӏайхырныс ргвы йтата Трыквшта йцахтӏ. Ауи амщтахь дукӏ йангӏамихуата агӏвайщчва рнышвынтараква йаштхва ахӏаракӏыра апны йыржыхтӏ. Ауи анша асквш 1991 агӏан акӏвпӏ. Арахчына акӏвызтын ауи зджьарагьи йгӏанымшахуата йбжьадзтӏ. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ апсуа уысагӏв Боча Аджьынджьал йуыса. Йачӏвахвыц гӏанакӏкӏара, ажвгӏванд апны, анаш, ажвгӏванд апны сгвыгъа йымхъйаз наздитӏ сылахь йаныз сара, йхӏвапӏ ситӏ хвырта зну сара схъы. Сйачӏвахвыц гӏанакӏкӏара, йхӏвапӏ ситӏ хвырта зну сара схъы. Ашва абжьы гӏангӏагара, схъвыцра йбызпшуа апны, схъвыцра апны сгваланабзыпшгӏитӏ ба сгӏанажьауа сара, йхӏвапӏ ситӏ хвырта зну сара схъы. Башва абжьы гӏангӏагара, йхӏвапӏ ситӏ хвырта зну сара схъы. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.